Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Sobat YouTube, welcome back to my channel. Di video kali ini saya akan bagikan tips cara untuk mengobati batuk kering, batuk berdahak, dan bronkitis serta asma dengan menggunakan ramuan alami yang bisa kita buat sendiri di rumah dengan menggunakan bahan rempah-rempah dan bumbu dapur. Tapi sebelum kita bahas lebih lanjut bagaimana cara pembuatannya, jangan lupa kalian tekan tombol subscribe bagi yang belum berlangganan dan klik tombol share, like, serta lonceng di bawah ini ya, agar kalian mendapat pemberitahuan jika ada video bermanfaat selanjutnya. Batuk merupakan reaksi tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam sistem pernafasan. Selain sebagai respon terhadap masuknya benda asing ke saluran pernafasan, batuk juga bisa merupakan gejala dari penyakit tertentu. Saat debu, polusi, atau alergen, yaitu zat pemicu alergi, memasuki sistem pernafasan, otak akan mengirim sinyal melalui saraf tulang belakang ke otot-otot di dada dan perut. Ketika otot tersebut berkontraksi, udara menyembur melalui sistem pernafasan untuk mengeluarkan benda asing tersebut. Nah, itulah yang disebut dengan batuk. Ternyata, bahan herbal bila dikombinasikan bisa menyembuhkan beragam penyakit, salah satunya yaitu batuk. Seorang pakar homeopati yaitu Cok Gede Ketayasa memaparkan resep minuman herbal pereda batuk yang sangat ampuh, yaitu kita gunakan beberapa buah kapulaga. Kita bisa gunakan 5 buah kapulaga, setengah sendok teh biji adas, 1 batang kayu manis. Kita cuci bersih, lalu kita rebus dengan 2 gelas air hingga tersisa 1 gelas. Setelah itu campurkan dengan 1 sendok teh madu. Konsumsilah selagi hangat, sehari 2 kali untuk meredakan batuk. Biji adas ini telah lama digunakan sejak zaman kuno dalam pengobatan batuk dan bronkitis. Karena khasiatnya untuk merangsang dahak dan untuk meredakan peradangan pada mukosa bronkial, serta keluhan batuk yang disertai dahak. Sedangkan manfaat kayu manis diyakini bisa meredakan gejala awal pilek atau saat rasa gatal di tenggorokan, menghentikan perkembangan penyakitnya yang lebih parah. Mengandung sifat antibakterial dan efek menghangatkan yang dimilikinya. Pengobatan tradisional Tiongkok juga merekomendasikan kayu manis ini untuk obat batuk berdahak. Kapulaga mengandung minyak atsiri, sineol, terpinol, borneol, protein, gula, lemak, silikat, beta-kamfer, sebi-minena, mirkenina, mirtenal, karpona, terpinil asetat, dan persik. Dari kandungan tersebut, kapulaga memiliki khasiat sebagai obat batuk, dan jika dicampur dengan madu pasti akan memiliki manfaat yang lebih baik, karena madu dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuh seseorang. Resep ini bisa juga diberikan pada anak-anak, balita, namun
Tidak dengan cara direbus, tapi dengan cara diseduh. Jadi ramuan ini tidak direbus untuk menghindari rasa yang terlalu pahit atau terlalu pedas. Semoga informasi ini bermanfaat untuk kita semua. Selamat mencoba. Silakan kalian share video ini jika kalian suka dan dirasa bermanfaat. Jangan lupa ikuti terus video-video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.